Eh, a bali dah? Ah, sado kuyuang tanyo, eh. Ndak mangarati den doh. Apo pun nan den bawa ditanyo tadi dek setan tu. Ah, mana udah tu gaya den. Lai tau Uda dunsanak Uda tu ah, siang ja baru jago lalok lo. Itu baa bialah nyo, Yang. Bialah nyo, bialah nyo. Makan jago lalok tinggi ari langsuang manyungka, ndak ditolong den mambungkuih karupuak den doh, aden karajo taruih. Inyo tu sakali-sakali kamari nyo. Sakali-sakali lah bara lamo nyo di siko dah manolong karajo, indak doh manyungka perai. Yang payah den. Bisuak den suruah inyo pulang lai. Pulang ka ma dah suruah? Indak jo dah usia nyo ari ko jo uda-uda angkek kaki dari rumah den ko. Dak inyo se doh. Bialah nyo siko lu. Bialah, bialah nyo nak nio nolong karajo deh tantu dek dah manyusahan aden se doh. Jan mancari pitih aden. Beko lah den kecek ka nyo ko. Ndak dah usia nyo beko, jo uda-uda den mungkin ka indak beko. Kini dah tamui nyo capek. Kecek ka nyo. Ai, alah, den sakali-sakali sanak. Ndak tahu den, ndak tahu dah tamui nyo cek den.